Awe mi ta contento pasobra nos por a logra por fin yega e momento unda cu nos ta bay firma e overeenkomst aki conhuntamente cu mi otro coleganan di veld pa por haci e proyecto aki uno den e komende dagennan. Per 1 september e proyecto lo cuminsa. Nos tin participantenan di FADA, di Wit Gele Kruis y tambe di Respaldo conhuntamente tambe mi tin personanan di SPD. E meta di e proyecto aki ta pa crea e ora e profesionalnan mas specialisa den e gebied di salud mental y banda di esaki e parti bunita ta cu nos ta bay tin algun profesionalnan tambe cu ta bay haci un extra module pa por logra e titel di POH-GGZ. Esaki siguramente ta un logro hopi grandi pa Aruba. Tin e necesidad y Stichting Hunto conhuntamente cu e stakeholdersnan a logra sinta cabes. Mi tin cu haci un reconocimento tambe na Respaldo pasobra e budget aki tambe eigenlijk tabata bestemd pa Respaldo, pero onderling nos a yega na un acuerdo conhuntamente unda cu nos por a logra haya e fondonan aki pa por a haci e proyecto aki. Mi ta kere tambe ta importante pa comprende cu den futuro nos ta bay haya praktijkondersteuners di e doktersnan di cas. I esaki ta manera un sorto di parti di e opleiding caba cu bo a bisa cu un module extra un hende por bira un praktijkondersteuner. Anto asina nos a pone cu nos a cuminsa cu esaki, anto despues nos por dicidi con nos ta sigui cu e praktijkopleiding of de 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 huisarts op de opleiding voor praktijkondersteuners van huisarts. Esei ta importante tambe. Bon, esaki ta eigenlijk un logro hopi grandi. Ami ta bin den e mundo di psikiatria, dus mi a traha hopi aña na Paz. Mi sa ki ta adikshon, mi sa ki ta double trouble, mi sa ki ta e problemanan den iPhonenan i mi ta na Wit Gele Kruis. Dus nos traha ku e parti prevenshon i algu ku tur kos ku ta prevenshon ta bin nos WGK ta wak e hopi di serka, p'esei praktijkondersteuners ku ta na huisartsennan aktualmente parti somatiko, diabetes i kardiovaskular. Nos ta focus tambe, nos ke bai riba e ouderenzorg ku ta nos tin un vergrijzing masha grandi na Aruba, esei tambe nos tin ku bai pone atenshon na dje. E vergrijzing ke men hendenan grandi tambe ku problemanan mental. Dus ei tambe nos tin ku wak, Alzheimer ta algu ku ta kresiendo na Aruba ku nos tambe tin ku bai toka ègt na djele, p'esei ta algu den un otro okashon. Pero esaki ta algu masha masha bunita mes, mi ta kontentu ku esaki a logra. I e praktijkondersteuner ku ta bai hasi e jefrou ku ta bai hasi e opleiding aki ta bira e promé praktijkondersteuner GGZ na Aruba, ku ta algu di aplaudí pasobra. Parti fada ta importante pa nos e opleiding aki mirando ku nos a bini nos a kuminsá ku e parti di salud mental i ya mi koleganan hopi bia ta puntra pa mas training. Dus e opleiding aki lo ta kai ideal pa nan kaminda ku nos por focus mas riba e parti di adikshon di salud mental, den e parti di prevenshon, den e parti di informá komunidat mas. I tambe nos ta mihó ekipá pa asina nos por brinda e servisio aki. Aki un dos tres siman nos lo launch un proyekto nobo kaminda ku nos ta bai tin un trahadó soshal riba un bus kaminda ku lo bai ta den komunidat kompleto i nos por train nos trahadónan preventivo tambe pa nan por ta mas mihó ekipá pa nan por ta den e bus tambe kaminda ku nos ta mas lagdrempel, nos ta mas den komunidat. Den área di trabou na e skolnan i asina nos por brinda un mihó servisio den e parti di salud mental i tambe adikshon.